Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan kami dari kelompok 4. Pada video kali ini kami akan menampilkan replay pelayanan swamedikasi di apotik dengan topik jangan salah pilih batuk kering vs batuk berdahak di apotik. Selamat pagi, Kak. Pagi, perkenalkan saya Lisa Fitri, apoteker yang bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau cari obat batuk yang pakan yang bagus, ada nggak? Mohon maaf sebelumnya, kalau boleh tahu obatnya untuk siapa? Untuk saya sendiri, Kak. Kalau boleh tahu batuknya sudah berapa lama? Sudah 3 hari. Apakah batuk kakak disertai demam tinggi, sesak nafas, atau kakak punya riwayat lain seperti asma atau alergi? Tidak demam, murni gatal juga. Gejalanya seperti apa ya, Kak? Batuknya itu tuh, Kak, gatal banget di tenggorokan, kering, tidak berdahak. Terus kalau batuk di tenggorokan kayak nyeri dada. Oh iya, berarti itu batuk kering ya, Kak. Sebelumnya sudah minum obat batuk lain atau obat herbal yang dikonsumsi? Belum pernah minum obat, Kak. Baik, berdasarkan gejala yang kakak sampaikan, kakak mengalami batuk kering non-spesifik karena tidak ada dahaknya, maka obat yang tepat adalah golongan antitusif. Di sini saya merekomendasikan obat golongan dextrometorphan. Sebentar saya ambilkan. Ini obatnya ya, Kak? Oh, begitu ya, Kak. Kemarin tetangga saya menyarankan Ambroxol, itu beda ya? Betul sekali, Kak. Obat yang disarankan tetangga kakak itu untuk batuk berdahak. Jika kakak minum itu, batuk kering kakak tidak akan reda karena cara kerjanya yang berbeda. Jangan sampai pilih obat ya, Kak. Wah, untung saya tanya apoteker dulu. Untuk aturan minumnya bagaimana ya, Kak? Obat ini diminum 3 kali sehari sesudah makan ya, Kak. Untuk efek samping obatnya bisa menyebabkan sedikit mengantuk, jadi hindari berkendara dulu ya, Kak. Baik, Kak. Berarti ini bikin mengantuk ya? Iya betul, selain minum obat, saya sarankan kakak banyak minum air hangat dan hindari makanan yang digoreng, pedas, atau es. Apakah penjelasannya sudah cukup jelas? Sudah, Kak. Baik, kalau begitu, ini obatnya ya, Kak. Totalnya 20.000. Oh iya, Kak. Oke, makasih, Kak. Tidak lama kemudian datang pasien kedua dengan keluhan batuk yang berbeda. Siang, Kak. Ya, siang. Saya mau beli obat batuk dong. Dada saya rasanya penuh dan sesak karena batuk terus. Obatnya untuk siapa? Untuk saya sendiri, Sudah berapa lama batuknya? sudah 4 hari, Kak. Rasanya mengganggu sekali kalau buat bicara. Baik, kalau boleh tahu batuknya terasa kering gatal atau dahaknya sulit dikeluarkan? Batuknya berdahak, Kak. Dahaknya banyak, warnanya putih kental, tapi rasanya lengket sekali di tenggorokan, jadi susah untuk dikeluarkan. Makanya dada saya terasa berat. Baik, karena batuk kakak disertai dahak yang kental dan susah keluar, maka obat yang tepat adalah golongan mukolitik atau ekspektoran. Di sini saya siapkan obat yang mengandung Ambroxol. Tunggu ya, saya ambil obatnya dulu. Oh, bukan obat yang untuk menghentikan batuk ya? Bukan, Kak, justru untuk batuk berdahak tidak boleh diberikan obat penghenti batuk atau antisutif. Dahak itu harus dikeluarkan karena mengandung bakteri dan atau kotoran. Obat Ambroxol ini fungsinya sebagai mukolitik, yaitu mengencerkan dahaknya. Jadi nanti setelah minum obat ini dahaknya akan segera encer dan lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Oh begitu, pantas saja saya kemarin minum obat batuk adik saya. Yang batuk kering malah dadanya tambah sesak. Nah, betul sekali karena dahaknya tertahan di dalam. Jadi aturan pakai obat ini diminum 3 kali sehari sebanyak 5 ml setelah makan. Selama minum obat ini sangat disarankan untuk banyak meminum air hangat. Air hangat itu untuk mengencer dahak alami yang sangat baik untuk membantu kerja obat ini. Hindari dulu makanan berminyak, gorengan, dan minuman dingin karena bisa merangsang produksi dahak yang lebih banyak. Apakah sudah jelas? Sudah jelas. Sudah. Boleh tolong diulang bagaimana aturan minumnya? Obat minumnya 3 kali sehari sebanyak 5 ml dan harus banyak air hangat agar dahaknya cepat encer dan stop makan gorengan.
Betul sekali. Ini obatnya, totalnya 25.000. Nih Kak. Ini. Terima kasih ya, semoga cepat sembuh. Terima kasih Kak. Nah, teman-teman dan dosen yang saya hormati, dari kedua kasus tadi kita bisa melihat perbedaan suami dikasih batuk. Nah, kasus yang pertama itu batuk kering. Kita menggunakan obat antitusif untuk menekan batuk. Nah, sementara kasus yang kedua itu batuk berdahak. Kita menggunakan obat mukolitik atau ekspektoran untuk mengencerkan dan mengeluarkan dahak. Serta dilarang menggunakan obat antitusif agar dahak tidak menekan saluran napas. Perlu diingat, selalu konsultasikan keluhan obat Anda kepada apoteker di apotek terdekat. Kami dari kelompok 4, pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.